Nah, ini mesti dilatih dulu. Harus ada uzlah dan khalwah. Harus banyak salawat ala Nabi Mukhtar. Kada boleh tidak. Maka umur kita ini sudah 60-an. Antara 60 70 itulah kebiasaannya umat Nabi Muhammad wafat. Jadi kalau sudah 65 seperti ulun ini, ya sudah, ini artinya ada sedikit-sedikit aja lagi. Kalau kada cepat-cepat balik setir, banting setir, udah. Di mana banting setirnya? Kita akan bertemu Allah. Kita akan ditanya, "Man rabbuka?" Maka itu aja yang digawi sekarang ini. Kada usah lagi model dahulu bakakawanan, baelang-elangan, bapapanderan, batatawaan, bamakan makanan. Kada usah lagi. Itu sudah tuhuk sudah itu. 60 tahun sudah umur tabuang-buang. Ada aja kawalnya. Pertama Quran, dalail, istighfar, doa dan salawat lainnya. Ada aja. Itu sekarang kita isi waktu, jangan dibuang-buang lagi. Rugi banar kalau kita nih hidup kada sampat makamnya makam itu wasil, rugi banar. Wa nahwiha, seumpama sembahyang, zakat misalnya, banyak urang nang kada sampurna bazakat. Tapi bakaramat urang nitu, nah lalu masyarakat umum bingung, kadang-kadang langsung tertipu, lalu menyatakan bahwa orang itu alim, bahwa orang itu wali, bahwa orang itu bakaramat, lalu tunduk lawan orang itu. Padahal secara fikih dilihat lain sudah, kupiahnya lain, selawarnya lain, bajunya lain. Sudah kelihatan aja di fikih nang haram-haram tuh kelihatan aja di diri orang itu. Tapi orangnya sakti. Nah, kesaktian ini sudah dinyatakan dalam kitab ini, itu adalah tipu dan panipu. Adapun istiqomah itu nang betul-betul karamah. Al-istiqamah khairun min alfi karamah. ثم بين نفع الله به طوائف المغترين بالخوارق التي تشبه الكرامات. Kemudian musannif menyatakan akan segala bagai-bagai orang yang tertipu dengan orang-orang yang mempunyai karamat tadi. Artinya orang yang mempunyai karamat ini banyak banar menipu orang banyak. Karena orang awam ini kan kada tahu, sangkannya iya padahal lain. Apalagi mendesaan, lamun inya taduduk mendesaan, ya Allah, pipi buritnya dicium urang. Padahal sumbahyang suruh baca Fatihah kada bujur. Ditakuni apa arti khusyuk kada tahu, apa arti hudur kada tahu. وحقق أن الكرامة إنما تظهر على يد المستقيم. Dan musannif menyatakan nang sebenarnya bahwa yang disebut karamat itu adalah adanya di diri orang-orang yang istiqamah. Istiqamah itu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibadat di luarnya, isti'anah kepada Allah di batinnya, atawa di luarnya anu fikih bujur, di dalamnya tasawuf dan tauhid bujur. Walaupun kada bisi karamat apa-apa, dengan melihat nang gaib, kacamata sidin nang bapakai aja ya, minta cariakan mana kacamata ulun aja, padahal ada aja dipakai. Tapi orangnya istiqomah, nang itu nang wali. Ini kada sangkannya wali itu tahan timpas, tahan tembak, bisa bahilang, mengetahui nang gaib-gaib, kadanya mintu pang lain. Tuh banyak aja tuh bubuhan hantu itu menipu urang aja, menguli urang aja. قال في آخره: وقد أفسدت هذه الكشوفات والإخبار بالمغيبات التي تشبه كرامات الصالحين أحوال الناس في زماننا هذا. Dan sesungguhnya telah merusak segala macam kasyaf-kasyaf ini. Nang kasyaf-kasyaf tuh banyak merusak. Nang mahabarakan nang gaib-gaib, nang dalam tanah intan misalnya, nang di dalam banyu urang lamas, inya tukang tangguhakan macam malim dan sebagainya. Banyak banar itu manyasatakan akan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahingga lawan urang nang bujur-bujur, anu, apa, khalifah bagi Rasulullah dan bagi orang nang artinya apa, wali bujur-bujur, istiqomah bujur-bujur, tersingkir, kadada artinya lagi. Nang dihormati urang nang tadi, nang sakti-sakti itu tadi. Padahal banyak nang sakti itu seher, balik mata. والتهى الناس بها حتى عن كتاب الله وسنة رسول صلى الله عليه وسلم. Sehingga daripada raminya kasyaf mangasyaf tadi, daripada raminya manguya nang gaib-gaib tadi, sehingga manusia tertipu banyak. Akhirnya lengahlah manusia dengan sebab bergaul dengan orang-orang itu dari mempaham Al-Quran dan Al-Hadis. Lalu manusia banyak handak sakti berataan, handak sakti, handak sakti berataan. Handak jadi mak lampir berataan. Dikira wali. Gigi aja hirang. Kada bisa basikat gigi, maka sunnah Rasulullah sikat gigi. Rambut aja Rasulullah batatak, inya gondrong. Taga sakti tadi pang. Mbahnya maambil lading, dianuakannya ka parutnya, kada papa. Malah ladingnya nang tapuntal di tangan itu jua, digargajinya, inya sorang gargaji batisnya, kada papa jua tahan. Tapi mbah sudah sehari semalaman, jangan ada nasi kuning, hamuk, kelaparan. Aku sudah 63, 64 tahun hidup di dunia, sudah tuhuk bagaul dengan lapisan, lapisan, lapisan. Jadi sudah dulak sudah. Nah, kaka itu jua, itu jua urangnya. Baik kita nang sudah lawan kitab Allah, baik kita lawan hadis Rasulullah, baik kita lawan apa, dan salawat dalail dan sebagainya, itu aja udah. Kada usah macam-macam lagi disariki urang, kenapa kayu pang. Sudah tuhuk tertipu, tabuang-buang umur sudah tuhuk, ka utan tuhuk, ka sawah tuhuk. Buang-buang umur, jam umur itu paling larang, kada ada urang bajual. والنظر في أعمال الصالحين المتقدمين اشتغالا بأهل الخرافات. Nah, karena banyak manusia tertipu dengan macam-macam itu tadi, maka meninggalakan akan memandang, memikirakan gawian urang soleh nang bahari. Ya ka abah ta bahari patangahan jalan di pasar kada kawa lagi. Batakun ai nang anak, "Kanapa bah pian kada ka pasar lagi?" "Lain nang ai," jar sidin. Kitab nang dibacanya kananakan di pasar wahini lain pada kitab urang bahari. Ha, ya katimbangan dua, ni cagar nukar, ni cagar bajual. Pabila nang tagar nukar ta nang tabarat. Pabila nang cagar bajual tak nang taringan. Tapaling-paling nita. Nang wailul lil mutaffifin tah. Sudah banyak nang tadi di pasar sudah kaya ini. Nang ngaran artinya amas telah bapangnya bautang-utangan lain sudah wahini. Nang ngaran intan tamintu jua pulang. Nang di rumah tadi bawanya secoret-secoret-coret pada urangnya bisi duit masuk kada, umpat melihat kada jua, hak talinga aja. Maka munnya kada dibawa manukar nitu, bapa bisa menyodok. Jadi masyarakat ini sudah ampun maaf aja, ampun maaf, dan sini aja kita udah habis. Sudah tuhuk kita nang dibunguli hantu dan dibunguli oleh si bungul. فلا تغتر أيها الأخ الصالح بهذه الخوارق ولا تخلد إلى أربابها. Maka pasanku, janganlah ikam tertipu dengan segala keramat-keramat itu, dan janganlah ikam bakawal lawan urang nang mempunyai itu, kalu ikam tatipu. Nah, pasan sidin dua itu keringkasannya. فإن هذه الخوارق قد تصدر عن قوم خبثاء يخدعون بها الناس. Maka bahwasanya karamat-karamat itu memang ada di diri kaum yang kotor dan mereka niatnya membunguli akan masyarakat. ولقلة علم هؤلاء العوام المساكين يحسبون هذه الضلالات كرامات. Dan karena urang awam ini sedikit ilmu agama, maka dikiranya nang kada bujur dikiranya banar. Nah, فيحسنون الظن في أربابها. Maka baik sangka lawan urang nang apa tadi, sakti-sakti tadi. فيضلون بمتابعتهم, maka sasatlah urang-urang nang awam tadi. Karena manggiring nang nitu tadi sasat sudah. وهم لا يشعرون, mereka itu kada tahu. Kalau gitu urang nang aslinya istiqomah, Qurannya ada, hadisnya ada, perkataan ulama solehin ada, gitu lah. Gurunya bujur-bujur, ittisal ilmunya, ittisal amalnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولكن التمييز بين كرامات الأولياء وما يصدر عن هؤلاء الخبثاء الفتانين عسير جدا. Tatapi sayang bahwa membedakan antara keramat wali nang sebenarnya dan di antara orang-orang nang sakti-sakti itu aja tadi, nang gawiannya adalah memfitnah urang, عسير جدا. Membedakan itu sangat sulit. Sangat sulit. Kadang-kadang urang nang sakti itu baelang ke rumah kita. Lalu kita terima tamu, keluar menyatakan artinya guru maakui lawan gitu unda. Jadi unda ni bujur. Ya kasin kada maakui, sidin kada. Nah, dijualnya kayak itu. لا يكاد يتخلص. Hampir-hampir seseorang nang awam itu kada kawa melepaskan diri daripada tertipu. وليس إلى معرفة ذلك سبيل إلا أن يعتبر حاله. Dan tiada kepada mengenal yang demikian itu perbedaan jalannya kecuali إلا أن يعتبر هذا الإنسان الذي يصدر عنه من هذه الخارقة من أصدق، إلا أن apa tadi? إلا أن يعتبر حال الإنسان الذي يصدر عنه من هذه الأفعال الخارقة من سداد أفعاله وحسن تدينه وحميد طرائقه. Kecuali kita dulu perhatikan bujur-bujur keadaan manusia itu, diperiksa bujur-bujur dulu. Periksa bujur-bujur, urang nak nukar utas gin periksa banar kalau pina palsu. Apalagi nang ini masalahnya handak umpat di bidang agama kada gampang munnya sasat. Pertama, benar segala perbuatannya. Dua, bagus agamanya. Tiga, terpuji perjalanan hidupnya. Kada pernah dikiau oleh napa bubuhan kantor agama. Kada pernah dikiau polisi. Itu perjuangannya secara ringkasnya kaya itu. Lamun di kantor agama bisa berhubungan dengan anu jua, berarti ada pautnya, ada salahnya macam ya kalo. Babini misalnya mangadu lawan pangulu, berarti kada bagus dah. Nang wali-walinya matian, nang kakaya ini tumbuhan, timbulan. Ajaib jua lah. Secara kasarnya tak, nang alim-alimnya habis, dukun nang dukun batasbih. Dukun batasbih di tangan, apa salahnya? Sangkan urang dukun batasbih di gulu, sangkan urang wali. Oh, terbang dipakai gasan urang sepak bola, gasan urang bulu tangkis. Nang ini kan ini syiar napa, urang pengantenan macam-macam ya kalo. Sudah ka situ mainnya. Fama yakadu yaltabisu alaika idzan karamatul akhyar wa fitanul asyrar. Pabila ikam mau memandang kaya itu, maka hampir-hampir tidak ada lagi keragu-raguan atas engkau. Pada kutika engkau udah manoleh bagaimana urang-urang nang sabujurannya. Wa hadza ilmun daqiq fatanabbah lahu tantafi' insyaallah ta'ala, intaha. Nang aku sebutakan di atas itu ilmu nang bermanfaat, maka ikam handak dipegang. Insyaallah dapat manfaat. Naqalnahu ma'a tulihi lima fihi minal furuq lil khariqil hasil ala al-mustaqim wa ghairihi. Wa qad haqqaqa dzalika aidan al-Imam Yafi'i rahimahullahu ta'ala fi rawdih wa bayyanahu bayanan syafiyan fi akhir al-fasl al-awwal min al-khatimah wa qala radhiyallahu anhu, qultu wa ahlut tawalluhi wat tajazzi katsir la yanhasiru adaduhum wa la tuhsa karamatuhum wa majduhum. Bermula orang-orang yang bisa membagi-bagi awaknya. Ya kan di rumah sini nah inya membaca kitab, di sebelah sana inya baca kitab jua, di sana inya jua membaca. Taimbai waktunya, tajazzi ngarannya itu. Nah kaya Mike Tyson aja dah. Main tinju di mana-mana TV nang membuka kan ada, padahal Mike Tyson itu sikung aja. Jadi itu bubuhan Mike Tyson aja, hanyar namun bisa artinya nang kaya itu kada bakaramat pang lagi. Ya Allah, ya lintuhut aja kada tertutup. Tagal nang ngaran kita ni bungul, kada tahu nang duit kita diambil di urang, kada tahu. Jadi jangan mudah tertipu, jangan mudah tertipu. Senang selamat banar sudah zaman ini itu Quran kawal, dalail kawal, itu sudah zikir, itu sudah. Jadi kada batahan, nyata banar selamatnya. Bangsa manusia ngalih, ya. Apalagi nang sudah umur 60, lagi nang parak 70, sadang aja sudah pun. Walakin qad yatashabbahu bihim man laisa minhum wa yadkhulu nafsahu wa yudkhilu nafsahu bitazwir ma'ahum man huwa kharijun anhum idh lam yazal fin nasil kadzib was sadiq wat ta'i' wal fasiq was siddiq wad zindiq. Nah, tetapi selama dunia beredar, tetap golongan nang dua ini ada. Nang golongan bujur lawan nang salah. Itu. Fa in qulta fa hadza yuaddi ila iltibas باختلاف الناس في الصفات والحقائق والنفائس المستجدات. فكيف يعتقد من لا يدري أن إلى أي القبلتين يرجع، ومن اعتقاده للنفع منجع؟ فما الجواب؟ Jikalau bertanya engkau, bermula kata-kata sampian yang di atas itu membawa kepada samar. Kenapa? Karena manusia kada sama sifatnya dan kada sama jua nang apanya, nang gawiannya nang enteng dan gawiannya nang bagus. Bagaimana dapat maitikadkan seseorang yang balum ia tahu ke mana kiblat dia menghadap, dan siapa jua pun nang dapat dipercayanya? فما الجواب؟ ظهر لي والله أعلم مبسوطا ومختصرا، ثم أورد المبسوط وقال بعده: وأما المختصر من الجواب وإيجاز البسيط والإطناب في هذه التقسيمات والأقسام المذكورات، فهو أن تقول: الناس على أقسام، قسم نعتقده وقسم لا نعتقده وقسم نتوقف فيه. Ringkasnya, manusia itu terbagi atas tiga bagian. Ada satu bagian nang kita percaya, ada satu bagian nang kita kada percaya, ada satu bagian nang kita ragu-ragu. فالقسم الأول معتقد بأحد ثلاثة أشياء. Adapun nang kita percaya kada ingkar, maka bisa dengan sebab satu daripada tiga perkara. Pertama, أن يعتقده أهل العلم الباطن على أي صفة كان, bahwa membenarkan akan seseorang itu ulama-ulama batin kaya apapun sifatnya. Artinya, sudah ijma ulama nang ahli batin memadahkan bahwa ilmunya orang itu bujur. Nah, iya, itu sudah. الثاني ألا يصر على منكر ظاهر. Dua, bahwa orang itu pernah mengerjakan kemungkaran tetapi kada sampai ke mati. Artinya, inya betaubat lah. Betaubat lah. Kada terus-terusan mengerjakan maksiat, betaubat inya. والثالث, nang katiga, أن يجتمع فيه الديانة والكرامة بشرطهما مع الإصرار على بعض المنكرات في الظاهر. Nang katiga, yaitu nang kada kawa sama sekali kita baparak nah lawan urang ini, yaitu agamanya kada tapi sempurna jua. Ya ka bidang tauhidnya, tasawufnya, ya ka fikihnya, kada bujur jua. Serta masih mengerja sebahagian nang mungkar pada zahir. Masih haja lagi mengerja nang mungkar pada zahir, seperti mengupat orang. Kada sing ampihan, masih haja. Napa ada keuntungannya menyambati urang, kada ada lalu. والقسم الثاني لا نعتقده لاجتماع ثلاثة أشياء. Nang kadua,